Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Nuam a ngei Topa, khatvei Topa na tuni September mata 14 ni, 2025. Topa na ama min phat thei ding nipi ni hun pha lo hong pia kik zel a, aman kal khat sung tawntung hong ompih khit banah Topa na ni khat khit ni khat hong ompih in, ama hoihna teng musak in, Topa na eite hong kipaksak in ah, hong lungdamsak in ah, tuni in ah amah hong phatsak thei man a thakin Topa tawh a lungdam kawm aw sa hang. Amen. Tuni in amah phatna sungah Topa in, i biak i Topa Pasian in ompih ngiat in, tuni in ah Topa ompihna i ngah man in ah, tuni in ah eite in ah mi hampha i hih banah Topa ompihna, Pasian in hong ompih cih pen tuni in ah a lamdang mahmah hi a, i neu ngaihsut loh ding. Mi tampi tak kikhopna, mi tul tampi tak kikhopna Topa in zong ompih kei a mawk nai ve. Ai tuni in ah ei tawm ta lehang Topa in ah hong ompih cih pen, Pasian in hong ompih cih pen thu neuneu, thu maimai lo hi lam tuni in ah i phawk ding tuni in ah kong theisak nuam hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ah Topa in ah hong ompih in, tu phatna sungah worship nate teh Topa in ah hong ompih nuamsa in ah tuni in ah hun tampi Topa min tawh i zat khit banah tu in ama kammal tawh khatvei i lungngai khawm in, khatvei thasan khawm dih manin ah i lungsimte Topa lamah hong in, i khamitte hong khia in, Topa tawh i kinai zawk theihna dingin khatvei Topa lamah ngai in, Topa lamah khatvei lungsimte ngan ki-apna nei khawm dih a, i vekpi in khatvei Topa kiang ki-apna nei khawm dih a. Halleluiah, praise the Lord. Topa lungdam ung ei. Nangma ompihna, nangma hoihna kicing hi na tapte. Tuni nangma in Topa na tapte nong ompih a, na hoihna, na hehpihna tawh nong tuam a, kote nong nusia ngei kei a, nong taisan kei hi. Emmanuel Pasian, kote tawh hong omkhawm Pasian Topa nang na hi. Tuni in Topa hih nangma nong piak hun tomno sungah nangma thu nungta kammalte tawh khatvei kikum khawm, thasan khawm ding, lungngai khawm ding ka om laitak un, a zak i ngai ding na tapte mimal kim khat ciat lungsim lungtangte hong hong inla, hong lawng inla, a gen ding keimah na pa muh le kamte ahi zong Topa nangman hong zang, sattha hong nilh inla, na minthanna na gamzaina hong sak in, nangma hoihna lamdangte thakin nong muhsak ding uh tin, Nazareth khuami ka Gumpa ka Topa Jesu Khrist na min siangtho suan thu ngen in, na min siangtho pan Topa lungdam kong, hun le vai khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Khatvei Topa, tua i Topa Pasian Jesu min pahtawi khutte beng khawm ding hong zia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Khai le guai lungdam a ngei. I hunte hong kicing khin mahmah. Tuni a tomkim cing thei pen nai lang in ah zawh sawm in ah, nai lang in man sawm ni in ah, hanciam ni in ah. Nung in ah i gen, nung in ah i sermon i genna bang hiam cih leh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih pen tuni in ah tua Pasian a neite i hih manin, eite pen mi mawkmawk hi lo hang a, i biak Pasian pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ahi ci-a tuni in i pulak i gen mah bangin, tuni in tua tawh kizawi tawn, kizom to in ah bang i gen to nuam lai hiam cih leh, tuni in ah i thulu dingin ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu in eite Topa Pasian hi, amah om mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding hi ci ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu in eite Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Khai le guai, tuni Pasian kua hi a leh i Topa Jesu ahi hi. Amah in eite Topa hi a, i Pasian ahi hi. Nungkal a i gen ahih leh bang ahih leh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ahi hi. Tuni in tua Pasian a kikhel ngei lo eite Topa, tua i Topa Jesu Khrist sihna pan a thokik a, a nungta tawntung, zan ni tuni a kikhel lo Pasian mi banga hong piang tua i Topa Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Amen. Amah om mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna ngah ding hi ci hi. Halleluiah. Tua hi leh Thuciam Lui sungah Abraham kiangah a kinala, a na kilang tua Pasian mah, tuni-in ah i Pasian, tua Topa Jesu mi banga hong piang hi a. Abraham panin ah Isaac, Isaac panin ah Jacob, amau khang a khang a a Pasian. Tuni dongah tua Pasian a kikhel lo, eite Pasian, tua i Topa Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tua Jesu pen kuate Pasian? Gentile mi, Israel mite Pasian. Nungkal a i genna ah Abraham, Isaac, Jacob, maraw, amau Pasian, amau Pasian i cih pen eite Pasian mah hi a. Ahi zongin tua Pasian pen zan ni tuni kikhel lo a, amaute a ding bek hi tuan loin i cih mah bang nungkal ah, tuni-in ah tua mah Jesu in hih Thuciam Thak sungah hong gen in ah bang ci ta? Den a i thulu ah bang, Jesu in eite Topa le Pasian ahi hi, i ci ahi ve. Tuni-in ah eite in ah Nipi nisim i biakpiak ciangin, i kikhop ciangin ahi zongin, i thawh ciangin, i lup ciangin, lampi pai ciangin, i kiho ciangin ah kua kiangah thu ngen hiam? Kua kiangah kiko hiam? Tuni-in i Topa i Pasian tua Jesu kiang kiko hang a, ama min sam hang a, ama min tawh thu ngen hi hang. Tua Jesu min in ah bang ci ta? Vanglian in, mawhmaina min, damna min, tua min ah bang ci? Dawite kihawlkhia in, misite kithosak in, tua min tawh eite in kituiphum in, mawh kisik kikna la in, mawhmaina la in, tua min tawh bang ngai ta? Amah Kha Siangtho ngah hi hang. Tua manin ah, tuni-in ah i kisap khempeuh tua Jesu sungah kicing khin a, tua Jesu pen i Topa le i Pasian ding a i teel hi khinsa a, hi a, eite in ah amah pen eite Topa le Pasian ahih manin, tuni-in ah kuate a ding a, Israel mite, den a i gen, Jacob i cih pen nungkal ah gen kha lo in ah, Jacob i cih pen kua hiam cih leh Israel hi a, a min a kila hi a. Israelte Pasian bek ding hi loin, Jesu in bang ci ta? Johan a lian 3, a neu 14, 14 pan en suk le hang. Moses in gamlak ah gul a khai bangin mihing Tapa a kikhai ding hi. Bang hang hiam na cih leh amah a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a ngahna ding uh ahi hi, ci hi. Praise the Lord. Amen. Moses in ah gamlak ah bang ci? Gul a khai bangin mihing Tapa hong kikhai ding hi, ci hi. Amah um mi khempeuh in bang ci? Nuntak tawntungna ngahna ding uh ahi hi. Bang hangin Pasian in a neu 15na ah, 16na ah, Pasian in a Tapa um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna ngahna dingin a Tapa bek khat bek ang a piak dongin leitung mite a it hi. Bang hang hiam na cih leh leitung mite thukhen dingin Pasian a Tapa leitungah hong paisak kei hi. Hih lai munah bang i mu hiam cih leh Moses in sumngo gul khai in ah tua mi khempeuh dam ding, nungta ding ci ve. Tua mah bangin ah Jesu in bang ci? Mihing Tapa zong kikhai ding a, a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding hi ci ve. Jesu in. Praise the Lord. Amen. Tua hi leh, den a i gen ahi. Jesu pen kuate Pasian ci ei ta? Mi khempeuh a ding. Tuni-in eite a ding nangawn ahih manin, den a i gen mah bangin bang ci? Amah pen i Pasian, i Topa hi a, i teel khin a, i sang khin a, i um a. Amen. Nisim in ah ama kiangah kiko a, amah i phat a, Amah i phatna sungah amah in hong ompih in, amah Kha Siangtho in eite sungah teci pang a, i phatna i biakpiakna sungah amah in hong ompih in, amah i thei a, amah tawh i omkhawm a. Tua mah bangin amah um mi khempeuh cih manin, tua um mi khempeuh ah tuni-in ah mi khempeuh kihel hi. Tuni nang le kei zong kihel hi hang. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah tuni-in ah Jesu a um mi khempeuh, Jesu in bang ci hiam cih leh, kei um mi khempeuh in nuntak tawntung ngah ding hi ci. Keimah lampi ka hi a, nuntakna ka hi ci. Keimah thuman thutak ka hi a, lampi zong ka hi, thawhkikna zong ka hi hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni-in ah tua Jesu sungah kuamah kideidanna om lo a, mi khempeuh, a um mi khempeuh, amah a teel mi khempeuh, amah Pasian taktak hi, Topa taktak hi, amah sim lo to dang, Pasian dang, gumpa dang, honpa dang om lo hi. Ama min lo ngal hotkhiatna, gupna ngahna min om lo hi ci-a, amah bek mah Topa le Pasian ah a teel mi peuhmah, a um mi, a sang mi peuhmah adingin tua Topa pen thuman thutak ahi ci-a a um mi peuhmah adingin tuni-in ah nuntak tawntungna ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Topa sungah kideidanna om lo a, tuni-in ah amah in mi khempeuh, Israel mi, Jews mite hi ta leh, Gentile mite hi ta leh, mivom mikang, a pil a siam, numei, naupang, uham cih deidan loin i Topa Jesu in nang le kei mi khempeuh hong sam khin zawh ahih manin, tuni-in Jesu sungah lungmuanna, khamuanna, denai gen ahi, nuntak tawntungna taktak Amen. a ngah nuam mi khempeuh, a nei nuam mi khempeuh, gupna a ngah nuam mi khempeuh le mawhmaina, mawh kimaisak theihna Jesu kiang bek a om ahih manin, mawhmaina a deih mi khempeuh in tuni-in ah tua Jesu Topa le Pasian a i san ding kiphamawh, kisam pelmawh ahih manin, tuni-in ah tua Jesu in mi khempeuh hong sam hi cih tuni-in ah a thupi mahmah tuni-in ah kong gen nuam hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah Jesu hong pai khin a, amah in a sep ding khempeuh hong sem khin zo ta. Calvary mual singkhuam tungah amah in eite mawhna tang dingin amah in hong puaksak khin i mawhnate, amah in hong zawhsak khin a, tuni-in ah amah hong piak hong letsong i ngah theihna dingin, tua nuntak tawntungna i ngah theihna ding, mawhmaina i ngah theihna dingin tuni-in ah tua Jesu pen Pasian taktak le i Topa taktak ah i san ding tuni-in ah thupi mahmah man tuni-in ah hong gen nuam ka hi. Praise the Lord. A telsiam Topa i mangkim khat ciat thupha hong pia hen. Tuni-in tua eite hong tankhia, gum, eite honkhia ding a, gumkhia ding a hong pai tua Topa tuni-in ah khatvei i khutte beng pahtawi in amah min phat khawm ni. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua leh tua khit banah tua i simna sungah Laisiang Johan lian 3-na neu 15, 16-na sungah i simna, Jesu in bang ci, kei hong um mi khempeuh in, mi khempeuh nuntak tawntungna ngah ding ci. Ahi zongin amah pen Topa taktak, Pasian taktak sang lo mi peuhmah in bang ci, thukhenna thuak khin ta hi ci hi. Tua ahih manin ah tua Jesu pen amah sim loh Pasian dang to dang om lo a, Pasian khat bek om a, Abraham Pasian, Isaac Pasian i cih a nungta Pasian khat bek pen a kikhel lo. Nang le kei gumkhia ding a tua Topa mah, tua Pasian mah hong pai a, mi banga hong piang tua Topa ahih manin, amah pen tua Topa pen bang, tua Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cih pen eite gumkhia ding a hong pai tua mi banga hong piang tua Topa ahih manin, Topa le Pasian ahih manin, amah pen mihing la hi a, Pasian la hi a, tuni-in ah amah pen Tua Pasian a nungta Pasian khat bek pen amah mi banga hong piang amah taktak hi ci-a i san theih masiah, i up taktak masiah pen tuni-in ah ama hong piak hamphatna, nuntak tawntungna, mawhna maina pen kingah thei lo hi. Praise the Lord. Praise the Lord. I mawhna mai nop taktak a, gupna taktak i ngah nop taktak leh tuni-ah tua Jesu pen gumpa le honpa sang bek hi lo a, ka Pasian le ka Topa i cih takpi ding kisam hi. Ama sim lo, to dang Pasian dang om lo a, tuni-in ah tua Jesu sungah Pasian hihna khempeuh a kim in om hi ci hi. Kolosse a lian 2 a neu 9na sungah Pasian hihna khempeuh a kim in om hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Rom a lian 10na sungah en suk lehang. Rom a lian 10 a neu 8na, bang a ci hiam thu, tua thu in nang tawh kisai-in kinai-in na kam sungah, na lungsim sungah om hi. Ka hilh uh upna thu a cihnopna hi. Bang hang hiam na cih uh leh Jesu in Topa hi ci-in na kamin manga Pasian amah sihna pan a thosak kik zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Hih lai munah bang i mu hiam cih leh Jesu pen Topa hi ci-a i lungsim takpi tawh um in i kam tawh i pulak leh bang ci, Pasian in amah sihna pan thokiksak hi ci-a i up takpi leh gupna ngah ding hi ci. Tuni-in ah tua Jesu pen Topa cih pen bangzah om? Khat bek om ahi ve. Topa taktak pen khat bek om a, Pasian zong khat bek om a. Tua Pasian, tua Topa khat bek pen tua Jesu in Topa hi ci-a um takpi in i pulak leh bang ci, amah pen Pasian sihna pan thokiksak hi ci-a i up takpi leh gupna na ngah ding uh hi ci. Hih lai munah Rom a lian 10 a neu 8, 9na sungah Paul in a neu 11na bang ci, en suk lehang, amah um mi peuhmah in zumna thuak kei ding hi ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi ci ve. Den a i gensa, Isaiah in a genkholhsa, den a Jesu in i genna bang ci, kei hong um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding hi ci. Hih lai munah tua Isaiah in a gensa mah bangin Paul in bang ci, a neu 11na, Rom a lian 10 a neu 11na, amah um mi khempeuh cihna kuate pa? Kei cih bek, ei Gentile mite zong kihel ei, Jews mite zong kihel, mi khempeuh. Amah i cih kua? Jesu a gen ahi ve. Amah pen bang ci up ding? Topa taktak le Pasian taktak a um mi peuhmah in bang ci, maizumna thuak kei ding hi ci ve. Amen. Koi ah kici? Lai Siangtho in na genkholhsa hi ci hi. Bang hang hiam na cih uh leh Judah mi pawl, Greek mi pawl teltuam a nei kei hi. Mi khempeuh a uk Pasian khat bek om a, ama kiang thu a ngen mi khempeuh in a kicing hehpihna a ngah ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in bang ci lai munah piancil pek panin Pasian in teltuam na nei tuan lo hi. A taktakah Greek mi, Gentile mi ci aman na teltuam lo. Koi ah kimu? Sawltak a lian 10na sungah Cornelius a cih Gentile mite, ei Gentile mi, Jews mi ahi lo maw taw, tuate kia kilang ahi ve. Pasian, a man Pasian um takpi a kihtate tungah Pasian kilang ahi ve. Cornelius i cih pen amah Gentile mite hi a, Pasian a na um mahmah mi khat ahi ve. A taktak amah pen Jews mi lo, ahi a um manin, Pasian a theih manin, a kihtak manin Pasian kiangah amah na kilang ahi ve. Tua mah bangin a tuni a gen nop in bang, Pasian in, hih munah Paul i gen nop in bang, Jews mi ta le Gentile mite ta le Pasian in teltuam nei lo hi ci ve. Amah um mi khempeuh, amah kiang kiko mi khempeuh Pasian in dawng hi, sang hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua hi leh tua Jesu pen Pasian hi. A nungta Topa Pasian hi. Amah bek a nungta Pasian, mi banga hong piang tua Topa Pasian hi ci-a mite in a up theih, a theih theihna dingin bangci pawl in. Amen. 15na a kisawl kei leh, 14na ah, 13na panin sung nei. Rom a lian 10 a neu 13na. Bang hang hiam na cih uh leh Topa min tawh thu a ngen mi khempeuh in gupna ngah ding uh hi. Tua Topa min i cih kua? Jesu min. Jesu. Praise the Lord. Amen. Ama min tawh huhna ngen mi, ama min tawh thu a ngen mi, a kiko mi peuhmah in gupna ngah ding hi ci hi. Ahi hangin bang ci? Neu 14na, a thu um lo mite in bang a ci thunget ding uh hiam? Ci ei ve Paul in. Tua leh tua Jesu min a thei ngei lo, a za ngei lo mite in bang ci thunget ding? A thu a za ngei lo Topa bang ci um ding? Ci ei ve. Tua Jesu pen a min tawh bang ci thunget a, ama min bang ci up ding? A um lo mite tungah Paul in bang ci? A hilh mi om kei leh bang ci za thei ding uh hiam? Ci ei ve. Neu 15na, a kisawl kei leh bang ci-a hilh thei ding hiam? Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin nopna lungdamna thu hong zasak mite khe in bang zahin kilawm ahi hiam? 16na, ahi hangin mite khempeuh in lungdamna thu a ngai kei uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh kamsangpa Isaiah in, Topa aw, kote thuhilhna kua in um ahi hiam a ci hi. Tua ahih ciangin upna in thu zakna hangin a piang hi. Zakna in zong Khazih thu hangin a piang ahi. Ahi hangin amaute in za hi lo ahi uh hiam? A man takpi a za uh hi. 18na, amaute aw, amaute aw, amaute aw in leitung khempeuh ah a zel zo hi. Amau thu un leitung mong dong tung zo uh hi. Khatvei ka cih in ah Israel mite in hih thu thei lo ahi uh hiam? Moses in, mi pawl ahi lo mite in, mite hangin note in enna lungsim na neihna dingun, ahi zongin pilna nei lo mi pawlte hangin na hehna dingun ahi zong ka bawl ding hi, a ci masa hi. Amen. Isaiah in, hangtakin kei zong, kei hong zong lo mite in hong mu zo uh hi. Kei thu hong kan lo mite tungah ka kilang zo hi, a ci hi. 21na, Israel mi pawlte thu panin thu ngai lo, thusel thei mi pawlte lamah ni khat tawntung ka khutpek ka zan hi, a ci hi. Hih lai-ah Paul i gen nop in bang, lungdamna thu tua Jesu pen mite in ah Topa taktak, Pasian taktak a a theihna dingin mite in bangci theih ding ci ei ve? Mite in bangci zak ding ci ei ve? Mite in bangci up ding ci ei ve? Paul in mite in a up theihna dingin, a zak theihna dingin lungdamna hih Jesu hong gupkhiatna lungdamna thu genin tangko in a pai kul hi ci ei ve. Tua leh mite in, Israel mite nangawn in za maw, za lo ci ei ve? Za. Tua leh tuni dongin leitungah mite in um maw, um lo, kizel maw, kithei lo? Kithei. Mi khempeuh in za kim khin, kizel mang khin, kithei mang khin ta. Tua ahih manin ah, tua hi leh bang hangin a kitheihna, a ki-upna, a kizakna bang hang, koi bang? Lungdamna thu gospel genin kitangko, missionary kikhah, kisawl, kipai, kigen. Tua mah bang, tua ding mah in Jesu in a nungzui 12te a na teel a, tuni dong leimong dongah hih ama nasem a nungzui 12te in amah teci panna thu genin tuni leimong dong kizel a, ahi zong mi kim in Mi khempeuh in a zak hang, a theih hang, tua Jesu pen Pasian taktak le Topa taktak a sang lo hi ci hi. Tuni dong mah Israel mite in ah tua Jesu pen um zo lo, sang zo lo in hazatna lungtang lungsim nei ahi ve. Bang hang? Amau Israel minamte Pasian teel tua minampi in a up loh takteh Gentile mi ahi nang le kei minam dangte tungah tua lungdamna thu kihilh in, tua minam dangte in ah thei in, um in, sang ahih manin, tunin tua Jesu a um i upna hangin kamsangpa Isaiah genkhol mah bang a cih mah bang bang ci. Amaute hazatna lungsim nei ka neisak ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni dongin ah Israel minamte in ah bang hang Jesu um lo, za lo maw, thei lo maw? Thei lua, za lua. Pasian in amaute lungsim khauhna in, amaute up lohna hangin amaute lungsim khauhsak hi ci hi. Himah leh ei Gentile mite tawh lungdamna thu hong kipuak in, hih a kicingin hong tun khit takteh Gentile mite hun hong cing ding a, tua khit ciang hun nunung takte bang ci Lai Siangtho sungah amaute hong san hun hong tung ding hi ci hi. Tu laitakin eite in hamphatna, hehpihna hun ahih manin, tuni a ute naute, hih Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna, hih Jesu pen den a i gen ahi bang, i Topa le i Pasian taktak ahih manin, tuni in ah ama sungah kip taktakin, ho taktakin ah i nuntak ding. Tua Jesu pen i Topa taktak hi a, i Pasian taktak ahih manin, i kisap khempeuh, i deihna khempeuh ama kiang ngenin kiko ding. Halleluiah. Amen. Paul, Peter in bang ci ta? Na kisap khempeuh, na vangik khempeuh ama kiang kiko un, suan un. Aman hong hehpih hi ci. Tuni in ute naute, Jesu in vangik pua gim mi khempeuh ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi ci hi. Ute naute, tuni in ah tua i Topa Jesu taktak pen nang le kei in i phat, i biak i Topa, vantung leitungah ama sim lo Pasian dang, to dang om lo a, tote Topa, kumpite kumpipa hi a, amah sihna pana, vantung pek pana hong kumsa, leitung niam pen hong tuak Topa hi a, a niam pen pan pek pana kahto amah bek mah hi a. Tunin tua i Topa bek mah i Pasian ahih manin a min in vanglian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa a min vanglian, tua i Topa Jesu a min pahtawi khawm hi khatvei, a min thupitna, a min siangtho pahtawi, khutte lamin pahtawi beng ziahziah ni. Halleluiah. Praise the Lord. Praise. Ute naute, mi kim in Jesu thu kiza in, Jesu min kithei in, ahi zong mi kim in tua Jesu pen Pasian taktak le Topa taktak kisang lo a, tua min ah vangliatna, gupna, mawhmaina om hi ci, ci mah ta leh kuaman tua min zang nuam lo hi. Ahi zongin tunin nang le kei in ah ama min mah suangin, ama min mah zangin, amah bek mah Topa, Gumpa, Honpa, i Pasian ah i teel, i sang takpi ahih manin, tua mah bangin Topa in i nisim nuntakna, i phatna, biakpiakna sungah eite tungah teci hong pang tawntung hi. Halleluiah. Ama teci hong panna pen tunin ah eite in ah, ute naute, zangkhai ngaihsut lo ding a, thupi takin ngaihsun in ah, Topa i Pasian in hong ompih i lam tunin ah i kipak mahmah ding a, i lungdam mahmah, i kisaktheihpih mahmah ding tunin ah kong gen nuam phapha hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I kisaktheihpih mahmah ding tunin ah Pasian hong ompihna i ngah tunin ah mi maimai hi lo i lam. Amen. Pasian tate, Pasian tanu tapate i taktakna tunin ah ama ompihna in hong kilangsak tawntung hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tunin ah Paul in bang ci? Hih leitungah tu laitakin ah i dinmun ah i hih thilthial hang, i hih khilkhial hang, Pasian tate i lam pen hun khat ciang hong kilang ding hi ci hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa hong pai ni ciang hih leitung pumpi pen mitphiat kal a kikhel ding a, Pasian amah tawh kibang ding a, vangliatna, minthanna pumpi tawh kikhel dingte i lam tuni a kiphawk tawntung ding. Haksatna bangzah i tuak zongin, gentheihna bangzah i tuak zongin, ni khat ni ciangin Job in bang ci, hih ka leitung pumpi lei ah kiphum ding in ah, leikhate ne ding, hi mah leh ka taksa mah tawh kei hong bawlpa mai ka mu ding hi ci hi. Halleluiah. Amen. Ni khat ni ciangin Topa mai a mu dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Pasian ta taktak hihna kilang ding hi ni khat ni ciang. Halleluiah. Amen. Ute naute, i thanem nading om lo hi. Tua dingin ah Topa amah mah in vangliatna, minthang, a si thei lo pumpi tawh amah kikhel khin ta a, amah pen vantung dongah kahto a, tuni-in amah in amah Kha Siangtho tawh tua Topan a Kha Siangtho tawh eite hong ompih a, eite sungah hong teng a, nisim i phatna i biakpiakna sungah amah in ei, note tawh ka tate aw, kong om tawntung hi ci a, eite sungah teci hong pang tawntung a, ama ompihna bangbang hong kilang hiam cih leh Kha Siangtho in ah eite sungah teci hong pangin kamtuam pauna, ama lawnna, ama ompihnate i theih manin, tuni-in den a ka gen mah bangin mi mai mah hi lo hang a, mi hampha taktakte manin kipakin. Amen. I lungdam takpi ding. Lungdamna hih tungkan om lo hi. Leitungah, vantungah hih tungkana lungdamna om lo hi. Sum le pai leitung dimzenin, ngun le kham, neih le lam, minthanna i nei zongin, tuate in lungdamna, lungnopna hong pia thei lo a, tuate sanga manpha zaw teh theih loh Pasian i neih, i neih a, ama ompihna teci pang a, ama ompihna i tel man, i telna pen tuni-in ah mi hampha taktakte hi hang. Praise the Lord. Amen. Tua ahih man tuni-in ah i gen thu ahi bang, nang le kei in tuni-in ah i nasep ding tavuan khat om ahi ve. Tua i tavuan in bang, ute naute, tua i Topa tuni a i biak i phatphat nisim a amah min i sap a i pahtawi tua, tua Jesu pen Topa taktak le Pasian taktak a a sang nai lo mite tungah tuni-in ah nang le kei in i tavuan bang, i nu i pa a thei nai lote, i sanggam i unau a thei nai lote tungah, i lawm i gual a thei nai lote tungah, a za nai lo, a sang nai lote tungah kuankhia in, genkhia in, Jesu lungdamna thu gen in, Jesu sang in, amah Pasian, Topa Pasian taktak hi. Amah um inla, ama min tawh tuni-in ah mawhmaina la in, ama min a vangliatna mi, mawhmaina mi, damna mi, nuntakna mi, amah in kuamah deidan lo hi, kuamah paituam nei lo hi. Jesu in kei um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding hi. Kei um mi khempeuh nuntak tawntungna ka pia ding hi ci hi. Amen. Tua manin Jesu in bang ci, ni tawm ni ciang kei um mi khempeuh ka phong kik ding hi ci hi. Tuni-in amah zuau lo hi. Tua zuau lohna kote in ka thei uh hi ci-in teci pang ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuni hih hong khangkhia ding i tate hilh ding a, genpih ding a, ute naute, i tavuan lian mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua i tavuan in tuni-in ah, ute naute, Jesu bek tuni-in ah ama sung na khempeuh kicing ahih manin tua Jesu min tuni-in ah pholak in, lungmuanna taktak le a om zo taktak nai lo, a lung hianghiang, a lung kaka, a hoihoi, a pukpukte kiangah kuankhia taktak in ah tuni-in ah na sunga na neih tua Jesu thu gen dih teh. Na sunga na neih ama hong ompih, ama thuman thutak in ah pholak ding hi hang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. I tavuan tua hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khat vei Topa pahtawi khut beng dih ni. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Tuni-in ah, Amen. Tua Topa, tua i Topa Jesu pen i Pasian le i Topa taktak hi a, tuni-in ah amah in kuamah deidan tuam nei lo, paih tuam nei lo, leitung mi khempeuh a honkhia ding a, a gumkhia ding a hong pai ahih manin a mite bek gumkhia ding lo a, Johan in bang ci, Leitung mawhna lakhiapa, leitung mawhna pua dinga hong paipa hi Pasian Tuuno a cih mah bang. Tunin tua Jesu tuninah deih phatakin, nasiatakin tuninah i gen ding, tuninah hong gen phapha le hong tangko phapha ka hih manin, a telsiam ding le a nuntakpih ding, a zui ding, a zang kim ciat ding Topan a za ngai mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la. Tunin Topa i genkhiat ama kammalte i tan ciat a ding Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la. I gen kammal khempeuhte Topan minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Topa na mah kammal zungthuk khasan muibunsak hen la, za ngai mi khempeuh leimong khat tungah Topan a minthanna gamzaina sak ta hen cin. Tuni ei vekpi inah tua i Topa mah tua